Hola amigos de YouTube, hoy les traigo un video bastante ricolino. Hace años hice un video parecido, pero la verdad que es un video con una resolución muy mala, así que hoy les traigo este que se ve muy bonito, vamos a darle. Primero vamos a crear el proyecto, yo les recomiendo utilizar DebC++. Bueno, ahora vamos a imprimir un hola, solo para ver si funciona bien, ya que hace unos minutos que me instalé este DebC++. Vamos a utilizar printf, porque del Seout, recuerdo que funciona importando una librería, pero no me recuerdo cuál era esa miércoles. Todo va bien. Ahora vamos a importar la librería, windows.h, esta es la que permite hacer los efectitos que vamos a ver hoy. Los efectitos de sonido se hacen utilizando el comando bip. El primer número indica la agudez del sonido, y el segundo número indica la duración que tendrá el sonido. Bueno, allí sonó, pero duró muy poquito, vamos a darle una de la azulita para que dure más jajajajaja. Mira, vamos a incrementarle el número de duración. ¿Listo? Si incrementas el primer número, el sonido será más agudo. Y con un número más pequeño, lo haces más grave. Ahora, mira el efectito que vamos a hacer, copiando y pegando estas líneas, fíjate cómo lo hago. Todo listo, pero antes, algo importante, sobre todo si eres, o quieres ser emprendedor. Ingresa a www.sflatam.com. Los amigos de SF Latam ofrecen distintos servicios, como creación de sitios web, manejo profesional de redes sociales, y si necesitas incremento de seguidores, para tus redes, también ellos pueden ayudarte, incluso tienen descuentos buenísimos. Los súper recomiendo, no te dejes estafar por personas malintencionadas, SF Latam brinda servicios profesionales y garantizados. Continuemos, tras compilar y ejecutar, obtenemos este resultado. Vamos a agregarle espacios a las palabras. Ahora vamos a ir incrementando el número para que el tono vaya siendo cada vez más agudo, y se escuche todavía más ricolino. Está quedando muy bonito. Ahora, vamos a ponerle un efecto de color,
Quiero que vaya cambiando de colores a medida que las palabras van apareciendo. El primer número indica el color del fondo, y el segundo indica el color del texto. Parece que esta basura está fallando, jejejejeje, me está haciendo pasar vergüenzas. ¿Listo? Ahora vamos a ir jugando con los colores, podemos combinar números y letras. Está quedando muy bonito. Si el video te está gustando, por favor dale like, y si quieres más contenido como este, por favor suscríbete. Voy a ir probando otros colores, estos no me gustan mucho. Ahora vamos a hacer un truquito oculto, jejeje, te voy a enseñar a colocarle un silencio. Recuerda que las melodías y los efectos de sonido utilizan silencios. Para hacer un silencio, utilizas un bip y le pones valor 0 en el tono, y en el tiempo pues le colocas el tiempo que quieres que el silencio dure. Quiero que después del silencio, haga 2 bip cortitos, como indicando confirmación, que se vea muy bonito, como las computadoras de antes. Bonito, pero quiero que los últimos bips sean más cortos. Ha quedado muy bonito, no olvides regalarme un like y suscribirte al canal. Eso ha sido todo por hoy, les deseo feliz Navidad 2024. Mil y un saludos.